Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗнӗве ырларӗ, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, шалти ӗҫсен министерствисене тата тӗп хула администрацийӗпе пӗрле ҫӗнӗ проекта пурнӑҫлас енӗпе ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелемеллине каларӗ. Профилактика ӗҫне искусствӑна явӑҫтармалла. Калӑпӑр, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр 5-25 спектакль курма сӗнет. Пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илессине тӗпе хуракан трагикомедие Пушкин карттипе те курма май пур. Кунта вӗрентӳ учрежденийӗсен пуҫаруллӑ пулмалла. Ҫамрӑксемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине статистика та ҫирӗплетет. Кӑҫалхи 10 уйӑхра республикӑра наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне явӑҫнӑ 18-29 ҫулсенчи ҫамрӑксен уголовлӑ майпа явап тыттарнӑскерсен шучӗ 16% чакнӑ. Ҫул ҫитменнисен тӗлӗшпе 25%. Кӑрлач, юпа уйӑхӗсенче ҫул ҫитменнисем тунӑ наркопреступленисен шучӗ 67-рен 10 тӗслӗх таран чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков.